Malawi Today. Konzereni msewuwu, takhala tikuvutika nthawi yayitali. Inu ndi purezidenti omva madandaulo a anthu. Ndichakuti no ndakagwada, koma wena kuti akusagwade iyayi, koma no ife ndifolira kwambiri. Mutikonzera msewu umenewu, zichita bwino. Ndima amenewowo singalephere kuyankhula za njala. A State President, kunotu kuli njala, moti tinali limodzi kuli zulukuja. Nditafika kunoko, anthu, mafumu, makolo anandiko, please, chonde musalephere kuyankhula nkhani ya njala. Kuno kuli njala motino mangoso sadayambe iyayi, anthu akungogona ndi njala. Ndima amene wawa, a President, takulandirani, komanso tiyankhuleni. Ndima amene wawa ine Zikomo. ndine ndani Bayete wangwenyama. Manja kwa chifumu mwaganya Senior Chief kuyankhula pamaso pa kholo lawo, bambo awo, kwauza zoona zakuno. Bwana, munandituma kuno, ndabwerako, ndachita msonkhano paseli apa. Anthu awa adatilandira bwino, natiuzanso mavuto ena. Tidachita msonkhano wina pa Shavale apo, adatilandiranso bwino kwa Senior Chief omwewa. Kunoko nthawi zonse tikabwera, mumamva ena kuti ayi, kunchewa mapanga chipongwe, koma dera lino tikabwera, anyamatawa, azimayiwa amatipatsa ulemu, ndi anthu akhalidwe lalikulu. Mavuto ndi omwe akunenawa, achifukwa mavuto ndithu. Tsono bwana, kuno anthu akufuna mwana wanu mudzimtuma. Ayang'anayang'ana, akuti tipeze wina tizimtuma kuti azikagogoda ku ofesi kwanu, aunena seniors, mwina adzapeputsako. Ndi ampeza Dr Francis Mkungula amene akuyimira kuno, alinso mkansala. Kansala, tikuti ndani dzina? Jackson Ellison, Kasinje Ward. Kasinje Ward, zikomo kwambiri. Ndiye winanso nkudzakwera ali game ingathe kundipana nanenso, andione anthu. Ndani dzina, chimwene? George Chidoti, Kande Ward. Ndiye kuti makhansala ndi amenewa patambala wakuda. Kuno ku MP, ndiye kuti akuyimira kuno mwana wanu wa ino, ta mudzimtuma kupita kwa Senior Ganya, aganyawa nkumamtuma kubwera kwa inu, ndi Dr Francis Mkungula. Tsono achimwene, mwaona dzuwa lapendeka, komabe mawu okha awiri atatu, 1 minute, apatseni mona President. Kwacha! Ine ndilibe mawu ambiri chifukwa senior wanga afotokoza. Ulemu wanu, State President. Ulemu wanu, Ngwenyama. Ulemu wanu, mayi wa fuko lino. Ulemu wanu, Senior Chief Ganya, ndiye nawo onse alandire ulemu. Zothokoza nzomwe zija athokoza a Senior Ganya, koma ine mfuna nditsindike chinthu chimodzi. Bwana, ndayenda khomo ndi khomo, ngati ndadyako sima ndi gaga. Ndiyeno bwana, wanthu kuno atifera, tithandizeni, kunafunika chakudya msangasanga. Aleluya! Pangolini wangobwera kungoswa fundo imodzi basi, nkukhala chani. Akuti zina zijane na senior, koma kuno anthu atifera. Tsono amene akumuuzayo amamva, ndiye President Dr Lazarus Makafe Chakwera. Wena waja ni mapurezidenti a zipani, uyu ni purezidenti wa dziko. Bwana, ine nchitire umboni zinthu zinakutumizirani zija. Ndinkanena kuti kwa Ganya kwavuta, dera lake ndi lino. Mbewu zidadzuka bwino ndipo zimayenda bwino, zimaoneka kuti anthu awa adakatha kukolola chimanga kuti chizikakhwima. Dzuwa nkubwera nkupsereza paliponse, moti ngati kuli njala dziko la Malawi, namba 1 nkuno kwa Ganya, njala yake yeniyeni. Ndidatumizako pang'ono ka truck pawiri patatu mutandituma, koma chidafikira anthu ochepa, anthu ambiri sadalandire. Chifukwa chake nanenso ngati minister nandichirako umboni fa abale awa amatikonda kuno, amatipatsa support, koma sangakavote ali njala. Chifukwa chake ndikupempha bwana pamaso pano kuti aa, voti yakuno, mkafufuza awawa, mkafufuza amakonda Chakwera, koma kukonda Chakwera afunanso Chakwera awatani kodi? Awathandize. Abale wanga, ndanena kuti ndzambweretsa Chakwera, sanabwere lero. Mtabwera pano, mtandipempha aganya kuti achakwera abwere, sanabwere. Nde zija tidagwirizana kuti achakwera akabwera akatithandiza amati nzako akati konzu nawenso umati chani kodi konzu chipande cha therere chimakoma nkutani kodi kuyenderana ine ndi ndi chikhulupiriro kuti anditumanso bwanawa kuno ndipo tidzaonetsetsa kuti kalembedwe ka mayina kachite bwino vuto lina bwana mkatumiza thandizo akungolandira ndi omwe omwewo nyumba zomwe zomwezo malembedwe a mayina samayendanso bwino koma ulendo uwu tionetsetsa ndi aganya ndi amkungula kuti chakudya chikabwera chimene munditumizire ine fa ndikudziwa ine ngati nduna ya local government kuno mundituma kuti ndidzapereke chimanga abale wanga after 16 September es zonse zikukambidwazi njala idakalipo kumene tifikire August October February nkofunika munthu amene ali mchikondi ngati Chakwera atigwire dzanja inuyo nkuuzeni pachipanda inu achakwera wasibweza ali president mudavotera nkuwaika pachani kodi pampando ngati dziko lasiya kumaona achialubino akuphedwa aja onse amaphedwa achialubinoja mboma la dpp mutangowavotera achakwera nthawi yomweyo achakwera ananena kuti ineyo sindifunanso wina wa chialubino kuti aphedwe apresident kuti zikomo China bwana ndifuna ndinene pano poyera, msewu umodzi umatchedwa kuti M5 mudawuyamba kuja ku Nkhotakota, maboma wonse apitawo dpp yalamula zaka 14, Bingu zaka 8, Peter zaka 6, pamodzi 14 palibe adaganizako zoyamba msewuwu. Nde inu mwangoti ah ndiyambepo, mwayambira kuja wafika paka patenga mwalamula kuti ukuso yambire ku Bilira komanso yambire uku kuti anthu akuno athandizidwe. Zimenezo sitinazionepo, tikuziona mu ulamuliro wanu. Pali zambiri zimene mukuchitira. Ndikuuzeni china bwana, anthu akuno nthawi ya Kamuzu samavutika chifukwa cha njanji. Njanji imathandiza kuno kuti anthu ma business azichita bwino komanso adzigula katundu pa mtengo otsika. Ngati ayionako sitima ayiona mu ulamuliro wanuwu. Ali nchikhulupiriro kuti katundu ayamba kutsika mtengo chifukwa sitima izibweretsa kuno. Koma kuti zonsezi zitheke abale wanga pa 16 September 6 koloko mamawa tigwirizane mwaunyinji musamvere bodza lina lililonse. Pangolinuyo sakuluza masankho. Kanyamukeni mamawa mukamvotere Chakwera mwana wanu wakonkuno wa chigawo chapakati. A president ndisati kuyankhula kwakoma ndikupempheni kuti mwapatse moni abale wanu kuno kwa Senior Chief Ganya pasi pa Inkosi ya Makosi Ngwenyama 4 5 zikomo kwambiri. Kwacha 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 bayete ngwenyama inkosi yamakhosi gomani wachisanu komanso kuno inkosi ganya ndi mafumu onse amene mwasonkhana pano mwadikira nthawi yayitali dzuwa lalowa koma ndithokoze kumwamba kuti tikadaonanako ndithu maso ni maso ani ndathokoza chifukwa chobwera pano inu akuluakulu wa Malawi Congress achimwendo ndi anzanu nduna zinzanu muli pano komanso ku region Mai Wendy Nalumo ndi anzanu ndi district yonse ino ndikuthokozeni chifukwa mwayembekeza nthawi yonseyi ichi nchimene chikufunika tikhale nacho chonse chiyembekezo tikhale ndi chiyembekezo ndi chikhulupiriro chifukwa zimene anena agogo pano nzinthu zofunika kwa basi ngati ntchito yayambika yapa kuti tikuzirize chipatala sitisiyira pa njira yayi ngati ntchito yayambika kukoza mabiriji ndi zina msewu kuyambira kuno monga uchitikira ku Nkhotakota sitisiyira pa njira yayi ngati ntchito yayambika yakuti tikonzenso njanje njanje imene inasiya kugwira ntchito zaka za nkhaninkhani pano yayamba kale kubweretsa mafuta ku Lilongwe mpakana ipitirira mpakana ku Mchinji mpakana ku Chipata ku Zambia kuti zinthu ziziyenda motchipa mtengo sitisiyiranso pa njira zimenezo yayi ngati ntchito zayambika zakuti tipereke magetsi midzi yonse madzi aukhondo midzi yonse zimenezo sitisiyiranso pa njira yayi Inu khulupirirani kuti ngati pano pa Kasinje idali tauni itu yayikulukulu, kwanguti pakatipa zinavuta, koma yayamba kudzukanso. Ndiye kuti achinyamata, azimayi amene akuchita mabizinesi pano, tiwapatsenso mpamba woyenerera kuti zinthu zawo ziwayendere. Zimenezo sitisiyiraso pa njira yayi. NEEF yathandiza kale anthu oposa 250,000, koma pa nthawi iyi, chifukwa cha mavuto apaderadera aku zovuta za nyengo, kuti kuno zolima zidapserera m'munda osakololapo pang'ono pomwe, NEEF tinayiwuza kuti thamangitse thandizo kuti ulimi wamthirira utheke, ndipo tiwalimbikitsanso kuti zimenezo zisakhale zochepa koma abweretsenso zina, chifukwa kuno sitifuna wina aliyenseyo afe ndi njala yayi. Panopa tangoyitanitsanso chimanga, tagula china chimanga 200,000 metric tons, ndipo chiyambire kuno ubwera posachedwa pomwepa, chifukwa sitifuna kuti anthu afike podandaula. Amfumu amafuna azigwada yapa. Ndiye kuti anthu kuno, kaya ni mkungulayo ndi makansala, kaya ndi agogo kuno, aliyense akukulankhulirani, ndipo aliyense akukulankhulirani ndi mtima wozindikira komanso wokhulupirira kuti ife ndi amene tikhoza kukuthandizani. Ndipo ndithokoze kwakukulu, chifukwa mtima umeneyo ndi mtima umene ukweze dziko lathu. Tsono msewowu tu, agogo, ndayendapo kangapo, ndipo msewowu uli kale pa bajeti yakuti tikonze tikafike kuNtcheu. Tikatere tadutsa njira iyi mwamsanga. Zimene tayamba kukonza misewu ikuluikulu yolimbanso, tikumanganso molimba, osati kungoyerekeza ayi. Tifuna misewu imeneyo iziyenda kuchokera kumwera kupita kumpoto, kapena tinene kuti kumpoto kupita kumwera, ndipo ndi misewu imene ikhalepo tere ku Lakeshore uno ndi M1 ndi uwo uja wopita kwa Mpando kuja kukapita kuneno. Ndiye kuti ikhala misewu itatu ikuluikulu yoyenda parallel. Tikateronso tiyambenso misewu inayi tsopano yomayenda cross, kuti kulikonse anthu alumikizane bwino, katundu ayende bwino, anthu ayende bwino, mabizinesi ayende bwino. Ndipo zimenezo zili mkati mu pulani yathu imene tikuyamba posachedwa apa, chifukwa ndili mchikhulupiriro kuti inu kuseli kwa sabata lamawa pa 16 September voti simukapatsa wena ayi. Voti ya president mukapatsa Chakwera. Mukapatsa ndani? Komanso kuno voti ya MP mupatse Dr Mkungula. Mupatsa ndani? Ndiye pali makansala awiri, wina kuno, wina uko. Wonsewa apatseni chilolezo chakuti akutumikireni. Chilolezo chake chimabwera kupyolera mu voti yanu, ndipo aliyense asachite unyizi. Nyani samlekera munda. Mavuto ndi amene alipowa, koma ni boma lino limene luchitapo kanthu kumachotsa mavutowo kuti atheretu. Ndipo ndifuna mukhulupirire izi, kuti zimene mwaona kale ngati zizindikiro zikhala ngati muja timachitira. Nanenapo kwina, kunonso mbwereze: tapyala mtengo, mtengo wa zipatso zabwino, koma mtengo takhala tiuthirira zaka 5 zimunandilola ndikutumikireni, takhala tiutengulira zaka 5 zimunandilola ndikutumikireni. Zizindikiro mwayamba kuonazi, nzizindikiro zija zakuti tsopano mtengo uja uyamba kubala zipatso. Nchifukwa chake ntchito zina mwaona kale machitidwe ake. Ndiye musalole kuti wena adulenso, tibwererenso kumbuyo kwa lendo. Sizikhala bwino, sizikhala bwino. Tiye titetezane wina ndi mnzake. Ife sitifuna zankhanza. Nchifukwa chake kuno ndimakuyamikani kwambiri, chifukwa mumakonda mtendere, mumafuna aliyense tere. Wena akabwera, aloleni adutseni njira, sivuto yayi nkumalayi kuno kwa demokalase. Koma tisachite chipongwe wina aliyenseyo, tisamenye wina aliyenseyo, tisachite nkhanza ndi wina aliyenseyo. Masankho asatilekanitse ubale wathu wakalekale. Izi zimachitika zaka 5 zilizonse, ndipo tiye tilole kuti masankho akhale abata ndi mtendere kulikonse dziko lonse la Malawi, ngakhalenso kuno kuKasinje. Koma mapulani ngakuti ulimi wa mthirirawu tiulimbikitse. Nyanja ili pafupi, chigwa chonse chino nchigwa chotipindulira, ndipo zimenezo nzimene tsopano tayamba kuzilondola kuti chilichonse chichitike, osati pang'ono chabe, koma zizichitika pakulupakulu. Tikafuna kuthandiza mabizinesiwa, atiudziwa kuti wena angofuna kampamba, bizinesi yoke apa ifikeko yapa, koma wena idafika kale apa. Mpofunikanso tikhale nzikhwaya zochita kulenga tokha. Zikhwaya zimenezo tizipatsenso ndalama za nkhaninkhani. Chifukwa chake NEEF ija iusanduka banki yapaderadera. Abale anga, nikhoza kulankhula usiku wonse poti kwadakale, ndipo ni njala iyi mubwerere kukadayendako pang'ono mukafike ku nyumba. Koma ndithu dziwani, thandizo lili pa njira, chifukwa dongosolo lonse lakonzeka kale kuti kunonso muthandizike angakhale tisanavote. Achimwendo, mwamva nkhaniyo? Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo, zikomo, zikomo. President wa dziko lino, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP, yemwe takuyimira chipani cha MCP pa chisankho cha pa 16 September 2025, kumaliza kulankhula kuno ku Kasinje Trading Center mboma la Ntcheu kwa Inkosi Ganya, kuwalimbikitsatu anthu a mboma la Ntcheu, anthu 152,000 plus amene adalembetsa mayina awo mkaundula la voti, kuwamema kuti akavotera President Chakwera, akavotera phungu a chipani cha MCP mboma la Ntcheu, akavoterenso makhansala a chipani cha MCP mboma la Ntcheu. A President Chakwera akamba fundo zosiyanasiyana zolimbikitsa anthu amenewa, kuwakumbutsa za chisankho chimene chikudzachi, kuti akumbukire kuti maziko amene akhazikitsa President Achakwera mdziko muno mzaka 5 zapitazi, Amalawi awakumbukire kuti athe kupitiriza zitukuko zosiyanasiyana mdziko muno. Anayambiratu ulendo wawo President kuja kwa Of the way.